Үтүө күнүнэн, мин аатым Аммосова Муся диэн, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр сэлиэнньэтиттэн сылдьабын. Билигин аҕыйах ахсааннаах Арктика норуотун культуратын уонна искусствотын үөрэтэр государственнай институт норуоттар культураларын уонна фольклорун үөрэтэр салаа иккис курсун студенабын. Бүгүн мин эһиэхэ олоҥхо диэн тугун, туохтан турарын, туох суолталааҕын уонна атын фольклор жанрдарыттан туох уратылааҕын эһиэхэ кылгастык бэйэм тылбынан кэпсиэҕим. Ол таһынан видео түмүгэр бэйэм сөбүлээн толорор олоҥхобун эһиэхэ иһитиннэриэм. Олоҥхо диэнинэн бухатыырдар геройдуу охсуһууларын көрдөрөр эпическэй айымньылар ааттаналлар. Бары билэргит курдук, саха норуотун саамай куоҕайар чыпчаала олоҥхо буолар. Саха норуотун историятын, философиятын, хантан төрүттэммитин барытын көрдөрөр чулуу айымньы буолар. Онтон литература, поэзия, музыкальнай фольклор өттүнэн олоҥхо саха норуотун энциклопедията туох баар бараммат музейа буолар. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО олоҥхону киһи аймах чулуу айымньытынан биллэрбитэ. Ол эбэтэр сахалар эрэ буолбакка, аан дойду омугун бүттүүнүн шедеврэ буолбута. Ону үөрэтии, араас өттүнэн чинчийии билиҥҥи олоххо сүрүн сорук буолар. Олоҥхо сүрүн идеята күн улууһун айыы аймаҕын аллараа дойду абааһыларыттан көмүскээһиҥҥэ, айылҕаны ойуулааһыҥҥа турар. Кини киһи санаатын күүрдэн, кэлэр кэрэ олоххо толору эрэли угар, киһи туох да куһаҕаҥҥа кыайтарбат кыаҕар эрэннэрэр. Манан кини улахан патриотическай суолталаах. Ону ааһан олоҥхо сүрүн тыына интернациональнай майгыннаах, кини киһи аймах, айыы аймах бүттүүнүн үтүөҕэ, эйэҕэ, барҕарыыга тиийиитигэр дьулуһар. Былыргы быһылааннаах дьыл мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьыл уорҕатыгар алдьархайдаах ааспыт дьылынараа кытыытыгар сир-сибиир хайдах үөскээбитий диэммин эргитэ-орбото көрбүтүм. Сири иһит сиксигин курдук ситэн эргичийэн үөскээбит эбит, тииҥ кыылын тилэҕин тириитин тиирэ тарпыт курдук тэнийбит тэлгэммит эбит, Мураанай кыылын туоһахтатын ойуутун ууннары тарпыт курдук унаарыйан туругуран үөскээбит эбит. Хаһытаатахха да кыайан халбалдьыйбат хара таас хаппахтаах эбит, сыстахха да кыайан сылаанньыйбат ньыгыл таас сыттыктаах эбит, тэптэххэ да кыайан тэлгэлдьийбэт дэриэспэ таас тэлгэхтэммит эбит. Устата биллибэт ураабыл муора оҕостоох эбит, түгэҕэ биллибэт түмэри байҕал түгэхтээх эбит. Маннык бэйэлээх үтүө дойду үөһээ өттө көрдөҕөй хайдаҕай эбитий диэммин өрө көрөн таһаарбытым. Киирбэт күндүл маҕан күннээх, саспат сандал маҕан ыйдаах, сиэмэлэс мас эккиннээх, сиэбиттэ күөх отүктэллээх, сиркилэ уу түһүлгэлээх, сиртэн ситии саҕа ситимнээх, халлаантан сап-саҕа тардылыктаах, аҕыс иилээх саҕалаах, хатааннаах мөҥүөннээх, халын амык айгыр силик аан ийэ дойду аатыран айгыстан үөскээбит эбитэ үһү. Бу үөскээбитин уоннаах оҕо сылдьаммын очоҕос таас хайатын үрдүгэр тахсан туран уоннаах хаччы саҕа уу харахпынан олоор-молоор одуулаан көрбүтүм. Араҕаа баһыгар бараммын алталаах эрдэхпиттэн алтан хаччы курдук арылхай көмүс харахпынан аралдьыта олордо көрбүтүм. Тоҕо көрбүккүнүй диэтэргит кэлэр кэнэҕэски ыччакка кэпсээрибин кэпсэл да оҥостоойубун диэммин кэриччи көрбүтүм эбээт доҕоттоор. Мэссэ нуучча кыргыттара биэлэй күөх солкоттон тутуһан үҥкүүлээн мэтэлдьиһэн эрэллэрин курдук бэрдьигэс мастаах эбит. Атыыһыт саҕа кыргыттара аалай күөх солкоттон тутуһан ааттаах сир аартыгар ас биэрэн айбалдьыһан эрэллэрин курдук аалай солко хаҕыйахтаах эбит. Кытай омук сириттэн кылбаҕара бэйэлээх, кынталлыбыт быһыылаах, кылдьыылаах харахтаах, кырааскалаах тумустаах, кырыымпанан куоластаах, кыталык кыыс сэттэ түүннээх күнү мэлдьи тохтообокко кытыытынан кырыйа көтөн, кынтас гына түһэн кырыылаах тумсунан кыһыл чиэрбэни кыайан кытаахтаан сиэбэтэх, кырпа бөҕө кыайан сыстыбатах кыйдан маан кырдаллардаах эбит эбээт. Түүр омук дойдутуттан дуодаллыбыт сотолоох дьон хоҕор уҥуохтаах чоккуруос харахтаах уҥуоруу көмүс тумустаах хормуонньу курдук куоластаах туруйа кыыла бургу тоҕус түүннээх күнү мэлдьи туой көтөн туокарыс гына олоро түһэн төҥ тоҥсунан токур чиэрбэни тоҥсуйан булан сиэбэтэх тобурах тохтооботох дьулааҥыр маҥан толооннородоох эбит эбээт. Ити кэлин кырыытыгар эрийэн элэмэс сылгы тириитин тиирэ тарпыт курдук эбир дуосsun хонуга тиийэммин элээр-мэлээр одуулаан көрбүтүм. Кин күн диэки өттүнэн күөкэс гыммыкка ылы күөкэримэ диэн күрүөлээх, халлаан диэки өттүнэн хаҥхас гыммыкка ылы халларыма диэн хаһаалаах, күөчэҥсэ балаҕан өрө кылбаһайан көһүннэ. Маннык бэйэлээх иэримэ дьиэ иччитэ кими эбитий диэммин, маннык бэйэлээх бабаарыма балаҕан баараҕайа хайдаҕай эбитий диэммин эргит орбото көрбүтүм. Баар эбит доҕоор, үрдүгэ үс бэчээтинэ үтүө киһи алын тилэҕэ быһыйга быһыылаах оттоку уҥуоҕа бочуйга боруобалаах үс быһа кэбиһэ үөкэйэр өттүктээх биэс былас биэкэйэр бииллээх алта былас дарайар сарыннаах суллаабыт тиит курдук суон дьондо сотолоох бысталаабыт тиит курдук былчыҥнаах. Уон уоттаах саал утарыта туппут курдук көбүөлээх уостаах, аллаах ат харытын таҥнары туппут курдук хаҥсаардаах муруннаах, эрдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эриллэҕэс чанчыктаах, уон уоттаах кырынааҕы утарыта туппут курдук уон баҕыы көмүс тарбахтаах эбит. Маннык бэйэлээх үтүө киһи уунан тиийбит үрдүк аата ким хайа буоллаҕай диэммин, ийэм өттүттэн ирдээн көрдүм, аҕам өттүттэн араҥалаан көрбүтүм. Ол көрбүтүм доҕоттоор, 70 иэнийэн түһэр иэйэхсит биэрэгин айаҕар дьиэлэнэн үөскээбит, 80 айыыһыт дьаарбаҥын айаҕар тура төрөөбүт, тыллаах-өстөөх хара кулун аттаах сылгы уола Дыырай бухатыыр диэн үөмэн тиийбит үрдүк ааттаах, уунан тиийбэт дьоһун билэ сурахтаах эбитэ үһү. Бу киһи бу гынан баран, саамал кымынан санаатын тараҕатан, көҕүөр кымынан көхсүн көнньүөрдэн субу курдук диэн саҥалаах буолла. Өрүү бу курдук хотун алыспар иллэхтик олордорбун үчүгэй этэ Холору хоммотох тыл түспэтэх дьоллоох соргулах хотун халаспар олордорбун үчүгэй этэ Үөдүөкүттэн үргэр үргүйбэтин аллара диэкиттэн аргар аргый батын диэн баран ойуулаах оронугар дьэрэкээннээх тэллэҕэр умса түһэн утуйан баччыгыныы сытта. Сарсыарда өттүгэр түҥ түһэ бараах түүн түүтүн курдук сырдаан таҕыста. Күн тахсыыта биһиги киһибит күөмэйэ көбүөх гынан халлаан сырдыыта таныыта тартах гынан уһуктан турда. Бу туран эрэнэн сүүһүн аннынан сүргүччү көрөн турда, муннун аннынан сурулаччы тыынна. Бу турдаҕына соҕуруу халлаан соҕуруу улахатыттан эриэн элэмэс сылгы тириитин тиирэ тарпыт курдук иэримэ-дьиэримэ былыттар иэнигийэн таҕыстылар. Бу туран эрэн өйдөөн өрө көрөн турда, билин эй хара былыт диэки кылбайар кыһыл сыгынньах ки ириэнэх сири иэччэҕин иҥиирин диэки били түһэн кэбистэ, тоҥ сири тобугун уҥуоҕар дылы тобулу түһэн кэбистэ. Ол кэнниттэн субу курдук диэн ытыы соҥуу турда. Дорум доробото тотой нөҥө улус нөрүөннэҕэ буоллаҕыҥ атын улус аттаҕа буллаҕын мин диэтэх киһи соруктанан кэлбит Соругум тугуй диэҥин тумсубуттан тутан топпуруоста Ол топпуруостур буолларгын Ыраах ырдах кэлэн кимтэн кимнээххини хантан ханнаххыный диэтэргин хаҥырыр хаҥ. Аҕалаахпын күҥүрүр ханы хотун диэн ийэлээхпин. Алталаах хатыр сылгы аттаах иккилээх оҕо эрэбэхтэй бэргэмин соҕуру халлан соҕуруулаҕатыгар сормуун тосту үктэнэн төрөбүт солон туйгун бургу сири сирдэммите арыһаймаммыта тоҕус сыла томточчу туолла онтон куотаммын эн иэримэ дьиэҕэр кэлэн киэҥ эрэ хорҕотуон дуо диэн кыараҕас кыракыбытан диэн сүрэхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын үҥэр сүктэр күнүм дьэ диэн ытыы соҥуу көрдөһөн кэҕийэ сытта.